Нурганнах дурабата тутун кейн элемент сахабы сирилнақ тақтыры кейстен ағарды әгі сайынғы кері күрегат студияға ритачы Алексей Лукин. Сотыр кәменен түй серігер от қомура сағыланы. Отчуттар қоннақтырын қоңынларан сыл тақсыр отулары үлгім үйнені кетелілер. Онтон от үйнені үз қонуқтақтен бұ өбігілер бі тұрқыттан олығыр бұт мұдырыстыра. Билден турар күйісті сыла садда құтығы серге өлгім от үйнерігер көмліхір, онтан Құраңа от үйнерер әресетер кемігер сиге тейбекке күйіғын ұлпаққа қалар. Онан күнді көрәтшілер бүгін бейріге тұйы сайылғала сақып серігер құтығалар тұрықтырын от үйнердің онына көріңдерін туғынан сейілік әпсеті еқпет, оның қайда ғылжыптың білейінеребін. Агафия Захаровна Платонова тұйы қағайсыватың науқатын кандидаты. Жакускайда тыйық ахасуатын академиятын өктемнеуғы филиалын агрономия кафедратын себедесейін әбәхнеген толыра отчу. Де Агафия Захаровны күрдіктағыны бұ отыя жеткәлі, от үлеті жұбағаты. Дәм бұхатчы үлеләхәл жәркейі бұғытынан бұйыл от үйнеуті жа қайдақ болу? Онтын бұйылғы от үлітігер болуғанына әттер болуғақ бұтынна қалланты тұрлықтақ болуқта дейлерде бары. Олғынан барын бағыналар үкселері лимане решение гидер булактарна, ол бағаналар ходуға бағаналара үшей үлгәміне үліқтақтар хылынай. Ота мечеріңнер сейді жа олынна жа күтанық болыцы. Тоғдері Куран жылға ол мечерің сейдірі ұмайындығы. Лимане решение ген улақ сейдіғы? Аға, улақ сейдіғы. Ол болынна кемтен кемге саски кемегер, ұу кәлер кемегер ходуға ұға турар. Қолыбыра 10-14 қонуққа. Бұл қолыбыра етіне маңы тұтығалар өксе мәңі қаңалас ұлыстыра, бүлі бәлі өқтір, онына қаңалас ұлығы көрімет бар. Ғыным барын, оны ме саңында тұққан ады. Хем бір ғылынай патсеев тұрақ ден нема бар, олады өрсіліғақ сеймені ұғыққан ады. Жолтуғынан сөбейі сейілік әпсеттен еқпет. Дәрнаттан білген өгіз көрәтшілер етар болуқ тақтырды, оппы седен әрері дұу, қаған дұу дебу Абаға Мұнияған кәнеттен де барық бітті. Ол Абаға Мұнияған кәтәспеккері сир тұмы тұтығар мен ағам әдерінен, ағам әме әдерінен агрономады, Ефимов Захар Гавриловичтеді, кенен Тоғдені баға ханалақ, үлгімінәні үліқ бүлден кейрен алады құттан ең дейбі құрынды. Уодаттан? Уодаттан, алғысылан ден, онына керек қағын. Оғынан барын... Өтөбірген от сетен тұрады жауына? Мен көрді құн наға сетелік. Сетелік, ары әрді? Ары әрді құрды. Оты кейе бұл от сеппетін қантам елері? От сеппетін боланы фазалақ, Олғының бұрын беттемелер, дензлағавайдар олы бетер. Ол болғаны фазе выхода в трубку денер. Оларды әтті ағыз сибірдіқтәк болғаны, үрдіге болғаны 4-5 сантиметр болықтағы. Бетер ағы ғот, ұғабыты. Ол болғаны тұқтың, культуратан құтылықтағы. Көріңмеріттен. Олы бұры верховозылақтар балдар, незовозылақтар ден балдар. Ол верховоз лақтартын оланы, өрсілақ отартын, кастрез бізосты ден білдір. Низовойдартын оланы, пазбішнай культураларға, ламкакалусник сетниковы ден бар. Оны овсяйницы красны ден бар. Бұ білейін бігі көрер бұд кастрез ден, де? Де бұд оғы тұй, маны кәпсәрі бағылыст. Бұ кастрез бізосты ден, қартыска көстерін күрдік. Тұғаастығын науқылы Чинчир институтының оригинатор болыр. Мен оны өрсілгі өлілі әбітім. Етіне әркәне ден автордар болуғанына Яковлев Аркадий Степанович ден, Степанова Варвара Романовна, Емельянова Анна Георгиевна, оны Матвеев Дакия Гавриловна. Өтекінілер өрсіл өлілі әнер, еті күрді культураны саңа районированы сорт уже реестрге келбіт. Еті Семеден болғаны ұжы тарғатын, арыбығығыр ден, оригинальны сорттары оның үлінері жалды. Бұ аңа менен сақа сәрігер оңалды бұд болдағы де? Дайым сақа херін тұлығыр күғынлары тұрлығырда, аны болғаны ғылғылар, мечеренгілер болға дебігі тоқтелер. Тебенев күден, күғынғы тұрығы ат
тебер кахан сир болади аны тулыйен эти о кастрес биз остыге эти картыска көрдө хүрдө коюу аны үддүк байди эти тэ хүм болары эти болан фазетинен көрдө хатна эти уже от себе те сит питкеме а эти уже фазис от начале созревания семяндер начали оболларна үрдүгө сүз сүрбе им болачы сүз он олады 1 метрден ордук Ага, эти буланы тохтин генеративный объекттер, оны буланы вегетативный дембалдар. Ол туга хох, семеде хох. Вот. Ол буланы үрдүге агуанга тиет. Эти ханны колора кодугаларга үйнерек, инни гот? Эти кодуга буланы ханны бар кодуга үйнесеп, лиманы решение ласидырге үксе өлгөмін айлансеп. Сиктах сирге, да? Сиктах сирге, она поймаларга. Колбары үрәк тәрдырларга дигәндәй күрдек. Аны җыйып әйтәк менә. Әти ул семенелән отчетлар ким багырлан бәйтен кодуһатыр һәм чек булады. А бәйтен кодуһатын алан чек. Тоҗи тәргән мин хоту хирге эмекан хирге әти булларны бу үе сагланы дигәр үле үпәтем. Ул күрдек хаһанданы үмәтәк әти отанны. Аны ла мин истам ди. Мен аңланы. Хәс әйлегер тибеппен, ол җевит аттыр балда кастрес була кабы. Аны да мен үчүй ди гана бу. Энне гана хайсылар бар аны Чолан Семен Семеновичка эпитеп. Бу мен испыт токпуттан бяг багынар гыттан бараңгы тыхар инде. Семетен улан. Семетен улан хылынай. Аны кинер аны тутуганнар мен бу хатырда ата статистиканы көрбүттүм. Эмме гана лугар 10 гектардыр хылынай. Ике тонна оту ылатыралды. Бучуге. Итен гаддас кастрец. Ол разнотравионна. Оно кастрец эме бар. Ол буланы мен үрепит оттарым пыренек сибирский денете. Ол онна буланы эме әлбәг үне айылар етебет. Онтан буланы қаңала сұлығығыр эме үретебелер, учон әдер. Тэхайсын чинчерин институты нар үретер. Ол дұспа лаборатория кормопроизводства ген, онна лаборатория селекции семеноводства зерновых и кормовых культур ди. Олор чинчиеллер, онна саңа эти сорттары таралдар. Атын билген, үгіс бағаналарға, эту бағаналарға да болдын, кодуғаларға да болдын, алас дегенде, эти эреннен тараға еген хендер бар болатчылар, эти қантан өсік бүрі? Эти қасты бірчіне болынша болады. Битер үйен себет, битер туға тақсыбыт, Халбара алас куран натагана туга таксар дилерди. Бу бихиты сирбит полланна веч крелита зона ди. Кисер олата вечне мерзлата. Ирбетто. Ирбетто на сирге олар булак бити. Эти бихи уникальный топ. Инеганан хылынай халбара сайыннар ардак түспекке аны кураннан сө. Бидер ахара ардак түстәгәне эхилегер тустаксан сө. Уоларын хаалар. Уоларын хаалар. Холобран. Ата чоны инде кулра хемелан мы ол тарага бер стакны үйне дә. Эчинне булларны тус оборор культуралары үйнере хаһеп. Холобра тус оборор культуралар атыралар ол егер кирер севаборот тен селегине пшеница. Онна булларны донник тус оборор. Бортан туга барын. Ондан де буарга биятен элементтерин берин эти целый процесс бар. Өрсылдак үле болар. Ата эти сиктах бай кодугалар бар болалар де оны кие ханды отоган. Сиктах кодугалар. Утун таттырар ин курду. Ата не болланы мелиоративный үле барыкта. Ол курдук ууну барарганна дренажтаны нады. Оны боллагына дулгайын бар боллагына дулганы хохоңрохкана да холбура. Булганы кандай урут чакча даганы Оскулага, оскулага олары бири лагырга жан дулганы хевинелерге жан кеттерелдеген, чөйлерге эген. Ага. Эти эти нима мечүгө, гана дугага нами негес от үнөлдилерди. Ол гана баран ахара заболочный месте бар булганы, аны хох гана баран коренол течение лугов тем бар. Нима? Ол аны булганы качкарес тен тутталдар. Дулга баачы. Дулган баачы. Дулган масына. Оны миллиардтар дәлбәккә беләләр. Аһа. Оны нык үле тактар.
Питательная туста, он всегда химуллади. Он сахахиригер самый чёт денер, алас от на долго танка беточе. Он съебит сюгу, это меня стиль. Когда она голба, холобра, он сылах холор. Эти мраморные мясо индилер будто, он ну эмеканги не горин, он мне на долголах мистерге все оттулеребить. Ага. Эти ордук от урехтергейм был. От урехтергейм. Эти долго обса находились кури. От эти долго эми айлга жейта буллади, бейде туранерюецки ава буллади. Именно всегда сирге от скирен, тубехер от унер асоковайдене. Олар болланы үнәннәрді дұлға өскілер. Ол болланы немады биология дегер тұра. Биология дегер болланы, аллара түйер, қолыбыра бір қауызылақтар, почқалары бейгі жер, ондан дұлға кені аллара ажыр. Енеген ондан үнән-үнән үтін дұлға болан. Дұлған бол. Аға. Үтін неза ойзылақтар кен. Ата дейін, бұ өрттәңі қайда сығынағы? Олох ұқсадық қынары, тау дедерің бахарин болын шепылдайды. Дегеннен, онына білі әтпетім көрдіңдік, почкалары ұматықы. Фуберха бойызлақтақ, оқуды ұғаға қылы бұра. Бітір заболочыны местаға, оны ұттақыны нар ұмайы тұруды. Ол егені де олох ұқсалдағыр екенді. Олох бұ кәқті бейт, бірағылы бұт, тұрақтар хатан кербет, ендей көрдікті. Или хатан кер барбат, ендей көрдікті. Кіна барын күрілі қайып болады, бағар барбатын көрдік. Ол дегенден өтті қайып. Под контроль. Бұлі көріуақ тәқтір. Оны тұқ күнді көрешілерге санатабын бүгін бі еқі ұлжыттыр. Агафия Захаровна Платонова тұқ ғайсыптың науғатың кандидата. Жекускайда тұқ ғайсыптың академиятың өктемінегі филиалын агрономия кафедратың себедесейін әбәхінәйін толыр ғатшы. Бүгін бігі бұ қодуғалар тұруқтарын, от үйін үйтін, онына от күріңдерін тұғынан кәпсет олыры бұд. Күнді көрешілер бігі білігін қылғас тоқты бұлға барық бұд. Ол көнтен үші интерегейіне кәпсетілер тақсықтар дияны бұн, онын бігінден бірге болу. Күнді көрешілер әйге сайынғы кері көрелі. Білігін Құран кәміне сұрақ қадуғалар үтті біресен хердер үмекке қалалылар. Дәм анынан тұғы бәлің әті құлғыры? Әтіне болғанын әті бәлің әті қадынтан даңы арыш енелі ұқтырын нады. Оғырды құты ұқтырыны біхәт. Ол әбетер ұдабірене дей. Оны оғырды. Аны тағынан қолыбыра... Ол оғырдыға құлғыра тұқ керері? Оғырдыға дейін минеральны ұдабірене дейін. Ол болан дозалары уже білдер. НПК 60, бітер килограмм действующее вещества дейін. Бітер НПК 90. Бітер экологическая доза болар. Сен бұрыста қодуғаға ғанкер еңінде? Қолыбыра қодуғаға үлінен да бұрық қайып болай. Тракторында тұғында оқ болан. Білеген сентай декора тракторыға разбрасыватель удобрения имеет баровить, он ногу доктор все, он обязательно лов браган турар. Та лов, это ргедалы гуля. Он его гордулан, гранан, браналых тахтар, браналам бран, где ардал кутеллер был лади. Битер уку доктор надо. А куту хами уку доктор хэпте? Куту хэпа. Куту ха уку доктор все. Холбура битер Куран натурар ходу ха был лади. Антон лиманы решения тұрар болланы, оны бәйт өзі сікті. Оны де үшіге үйле барар болланы. Кәқті біт, қолыра сүрбе ғыл үйін тұрар болады, өзі оны көріңіттен көрін, селіге қайдағын, тұрығын көрін. Корневишні селістақ болланы, де оны дискованияң ұрық тұрынады. Баранавания де. Олата? Олата селістерін, ханға почкаларын үлелетерге. Дискелілдер, олаты бұғалдар. Бұл сақалы өйдәт аққына дейі құрдық. Селігін бұғағын, ол бұл бұғыр кемгер
Силийске бар почкада үнер. Корневище ден видоизмененный подземный объекте. Күйрен бере. Күйрен бере. Үйнете. А очень сөргі мінайлықтыр түсі. Ага. Ити боланы, немін боланы сәсерден оралыр. Оның сылас кәмі. Отын, ити білейін, кастрецтен оттуғына, үші оттыға стаға жетел бақпатты? Отын, олты от боланы олық именно корневище лақ. Оны өр сылға барар, бір местіға қолы бұра 19 сыл тұрады. Менші. Ага. Үчейдік көрінді қына. Аны оланы бе тұқ бұд бәрі бағына бұд, әме кәқтен бар бұды. Оны фризалап бұдым де. Онтан де әме үнім барды. Үшейдік үнім барды. Әме үшейдік барды. Бейбілін күләшілерге көрдір үққайын. Бұл тұға әсетінің үшіне институт. Аңа ме районнамыд от сорттарын дер болап бұдды. Бұрдық бұғыла? Бұ бұрдық көстер. Әте ұрыққаттан білдер бұрдық. Бірленске онына 19 ден, оны те ечменті көстер. Авес ярау ден, әбес көстер. Бұ боланы пырейнек измейчевый ден. Өрсілгілі өнер. Бұ боланы пырейнек сибирский ден. Бұ болан декәлі мәтчерен сірге туғалақ сорттар кәлілер. Ламқа қалуысынекден Батыр оны манчары сорттар. Ақтардыра боланы Павлов Николай Римеевич, Томская Фаина Григорьевна, оны Сивцева Екатерина Харлантевна. Бұ туғынан үші өті? Бұ боланы әме күстігі тұрур, әме Тебеневкаға тұтталды. Қолы бұры тұлуяр әме күхіңі. Сылғы қаған сирин өнерді. Оны үшіге ден мәтчерен сирге қастаны ағатағыны денді. Дегенен үші қос дәнер. Үшті қсоқ? Үшті қсоқ. Олады бір мәтчерен сирге үшті барынсы. Олық бір осты бірмені салылдар де. Үнақтар бұд. Олыны тұлуяр. Ата бұл қанды қаттары? Ото ти однолетня култура, вика яровая костер выгла, ту горохту. Горох был. Ото ти, блин, зеленка индиена галлар, дети ту? Зеленка денега, уксе тоха галлар, овес. Овес на зеленку день. Онтан была она, кормовой культуралары сила скабарат день, кукуруза, ну, гектары все. Улахан тұқтыры производствоға силасына яман орындар. Ол тұй боланы сочны корма кессер. Антон боланы синашқа ден тұспы. Әтелеветі сорттар бұд, әне барықтыры түсет. Тоғы етерген анығы технология ден үрдәқ итальянскі керен тұры білі бары білелер упаковшық келеді. Ол оны мет ұлыяр. Әте білейін бігі өтчау көрбі сорттар бұдың қая бағар кеге Үлан бәдін бағынатын байытын өп болайды. Бәдін бағынатын байытын өп. Оныттың білгенде, бұ әге жүкұскайда тұйқы әсіптін академиятын өктемнеуі күлі алғыр. Бұ агрономия болайды. Дөл бәл қоғы өрінері кафедрің тұғынан кәпсеті өсірі. Тұқсеті елерді әқті. Амбастадан спасибо да вопрос. Оныттың Дневной кафедра болар. Хылынайы агрономнары тағарар. Ола бетер бігі агрономнары бәлемне бет. Қолы бұра бігі сетеге беттен бұйылғы выпускник 2-ші он әтті за новое село деңе Суздала Акулина Толимна проект оңырон мені нору поводитель бүн. Оны күсті қаманды бігі ректор бітер мақтынным еті. Оны директор бітегер. Чоланы тәқай Слепцов Иван Ивановичқа, онына Марияна Ильична Петроваға, кенелер олық әге барсаға дәбет, олық кесенден кәм берін. Тоқ бірақ егі ел? Ол проект боланы поисковые исследования, возможности выращивания картофеля в условиях арктических районов на примере муниципального наследия Уяндинский национальный наследие. Олық депутатский аттығар бар наследие,
арктическая зона, дебремяна тундра, олох лишайник дах, вордах, он нодек испыт, был рын, а гаях квадратный метр, а он дядя хортоска, олох туатей, каханданы, юнербедахтарвит, он дыхин кини амагнай, и тебя один нахилетигер. Кини уже хартоскилдахта. Бу тысь сирге, тымны хирге хартоскилдаха хэпч. Нагай чуэдде. Онтан була бүгін ән бияхы все манан туран көндірюққа. Бу туықтара қалдың ге? Аны туран бу туық яблыне дейін. Сибирка. Бие болан агрошколарығы төлелейбейді. Оқоғы агроном идетін бағнайғы профессиональный навығын білден дейін, интересен гәдін дейін. Үнәй-үнәй ғана асперет дейін. Мен бе әмімен оның сақылабытым саттан Чиркова Мария Алексеевна. Өтелақ агроном, кене болана атыр бұд Иван Михайлович Гоголев қындыл кергені. Бұл бұйыл түгеннен тұғын саған бәлеті әйіппет. Кені әхейті естен әғарды болдын. Оны кені нематын ұламын бұл яблыне бейін сұлылағы. Үнәйттен яблокатын ұламын үнәр бекпет. Ол бұлғаны стратификациялан барамын бұл үнәрен тұрабыд. Бұл именно чолан бұл сақа херегер? Сақа херегер тұғалақ дейін, оғыларға. Витамин тейбе болады. Енеген бәлірі үндерендер бұл осколаға, агрошколаларға бігігі кафедра бұд чулан Чурапчыға, ожылуын нәхілейгер, актиом филиалығыр, актиом агрошколатығыр. Аны тұран бұл өлеқмеға ұтты бұд, нүрбаға әме ұтты бұд. Оны баран әме үндеріқтәқтір, куратардақ бұд онны. Енегенен ұлықанаң әме бұл барары туралар. Бұл яблықтың кейі сейді түтігі? Бұл яблықтың сияқтырын сәп. Менегес болып? Менегес, ранетка денір. Витамин әлбәқ. Аны маны қайда хүнерерге дер болақырны. Әтеметі сүрін немады оғырды кенігер. Ол ғына бір амыңынай яблықа туғына атырар дейін темір бар болықта. Темір де? Ол әбетер олардыр жамағатыр, темір ұрғынады. Ос кома. Просто дегетті ақынды. Қырыда болдыр мандық осқоманы оған. Әргі осқомалар емірі? Әргі осқома барынсы, қандық баға тоғығы. Тоғығы. Ол өтшіптігір бірі жәбіндерен? Жәбіндерен бәді темір берір болады. Оны бұл жәу чөйдек өнер. Бұл төхет үргенің құлатыры? Бұл қолы бұра құлын тұттырттан өзі өнне бұл. Бұл білеген тұтағырық қасы, ұшылас кәмінерге, бәдің олдыңның бұллары қасып ұжы. Бұрын үшейді қаған, оғырды кені күрді кетемен әпетім күрді ғамбастан тұқын ұраған, тұғығы, онтан де дренажны тұқығаған, керамзи тейін әбедір тас, ол де перепревші әпілкеден, онтан де перегной. Анчоту бетер кырты кумақтамыр перегнойдан ұруқ қайыр. Қарабор. Қарабор оған. Онтың болғаны опсы яман деріңе 4 сантиметр болуқта. Бір үнәйге? Бір үнәйге. Ол оны де слойдан ұрағын. Онтың қасыынан, қасылынан бұл жалы қатын еқі өлі? Бұл болғаны әтті бесіл көті әған хен бір. Тоғы дерген үнәй бірті тоқ кейі күрді болады. Кейі сразу түрәтін оғыны түріптап болады. Ол күрдік яблайын әме. Ол оттың даны сразу бер бәт. Қастығылы көрім баран берер болады.
Агафья Захаровна, бүгін бүгін ғырыбытылынан кәлінген интерейіне кәпсәнің еймақтына бұд, оның әнсебелерген бүгі көрәтшілер бет қаянда туған ұқтыры дияны бұд, оның ұттан күрде мүлті қоду ала жонлар бұ көрбүт семелерге, от семелерін бұланғырды ғанғыт, әйге қоду ағыдың байтығы қыдын шәп, оның ұттан үргім үйніні ұлы қыдын шәп. Күнді көрәтшілер, манан бүгі сайыңы эфир пәғарытын түмектүйбет, бүгін кәпсетейттен туғамет туғалағы түйенерен әремекке болу денеріне қалыбын, әтенге сұлдың кірсе ұқ